Barmhierzeger Gott, o du, den Allmächtegen, ech sinn nëmmen e schwaachen Dénger, geierlech an hëlleflos. Aber ech gouf am Schutz vun denger Gnod a Gonscht groussgezunn un der Broscht vun denger Barmhärzegkeet geniert an am Schouss vun denger Léift a Gottheet opgezillt. O Här, esou aarm a bedierfteg ech och sinn, kënnt dach jidde Bedierftegen zu Wuelstand duerch deng Mëtschgieregkeet. Waren all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech aarm a verlooss sinn. O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, des schwéier Lascht ze droen, a befëlg mech, des héchst Geschenk ze behidden, dat d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wäit déit, dass all Bierg zu Stëbs zerfält an déi héchst Spëtz sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres sichen, wéi däi Gedenken, an a menger Séil näischt aneres begieren, wéi deng Léift. Erhief mech fir deenen, déi dech garen hunn, ze déngen, a looss mech fir ëmmer dir ënnerworf un denger Schwell wunnen. Du bass deen, dee garen huet, du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt. Abdu'l-Bahá. O Här, esou aarm a bedierfteg ech och sinn, Kënnt dach jidder Bedierftegen zu Wohlstand duerch deng Mëtschgieregkeet, Waren all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech arm a verlooss sinn. O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, des schwéier Lascht ze droen, a befäeg mech, des héchst Geschenk ze behidden, well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stëbs zerfält an déi héich Spëtz sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres sichen, wéi däi Gedenken, an a menger Séil näischt aneres begieren, wéi deng Léift.